Hello, c'est Chris pour améliorer ses photos. Je serai présent au festival Photographie Mon Amour, d'abord le samedi 4 mai de 9 h à 13 h. Pendant ces 4 heures, je vais donner un workshop sur la photographie de modèles en studio. Je te montrerai tout le matériel de studio, la différence entre les modeleurs et on verra plusieurs setups lumière à un flash, à deux flashs ou à trois flashs. Et en plus, on sera avec une modèle qui est super cool, donc n'hésite pas à venir, tu vas apprendre plein de choses et tout ça, comme d'habitude, dans la joie et dans la bonne humeur. Le lendemain, donc le dimanche 5 mai, je donnerai une conférence à propos des réseaux sociaux. Bref, j'ai hâte d'y aller et j'ai surtout hâte de te rencontrer là-bas. Allez, ciao!